Һорау. 55 яшьтәр самаһында бер ҡатын 9 йыл инде паралич һуҡҡан ирен ҡарай тиелгән. Ире һөйләшмәй, аяҡ-ҡулы йөрөмәй, ятып ҡына тора. Хәҙер ул ҡатын бер ир кеше менән танышҡан, никах уҡырға була микән шул ир менән дип һорағандар. Бындай һорауға яуап бирер өсөн, ҡәрҙәштәр, ошонда яҙылған нескәлектәр етмәй. Әйтелгән ире һөйләшмәй, аяҡ-ҡулы йөрөмәй. Аҡылы, мәҫәлән, һөйләшмәһә лә, бәлки, мәҫәлән, уның аҡылы урынындалыр. Был бит мөһим мәсьәлә ислам динендә. Һәм ул шул булған сараларҙы ҡулланып, бәлки, һаман аралашалыр. Нимәлер әйтә, ниндәйҙер кәңәштәр бирә, нимәлер талап итә. Шуға әле ир үҙе, мәҫәлән, әгәр аҡылында буһа, нисектер аралаша, белһә, талаҡ бирмәгән икән, был ҡатын уның ҡатыны булып тороп ҡала. Әле һаман ире ни тиклем ауырыу булһа ла. Был беренсенән. Икенсенән, әгәр ҡатын һораһа, мана минең ирем шундай хәлдә, әлбиттә, мине ҡара алмай, матди яҡтан тәьмин итә алмай, һәм башҡа төрлө ярҙамдар юҡ бит иренән. Минең өсөн был талаҡ һорарға сәбәпме тип, әгәр һораһа, әлбиттә сәбәп. Сөнки бында бер генә түгел, хатта бер нисә сәбәп бар. Әгәр ҡатын кейәүгә сыға икән, әлбиттә ул иренән ниндәйҙер нәмәләр көтә бит инде бит. Ир кешенән булараҡ. Бында сәбәптәр бар. Ләкин был тормошта, ҡәрҙәштәр, беҙ ҡасандыр әйткәйнек, тик мана юридик яҡтан ғына ҡарарға кәрәкмәй мәсьәләләрҙе. Бында нескәлектәр күп, әҙ яҙылған. Яуап бирер өсөн ҡарар кәрәк. Мәҫәлән, айырылғандан һуң иренең хәле нисек була, балалары бармы, юҡмы, балалары булһа, балалары ҙурайғанмы, һәм ошо бөтә шарттарҙы күҙ уңында тотоп ҡына ниндәйҙер һығымтаға килергә була. Былай мына бер ир менән танышҡан тип яҙалар, әгәр ул һаман ҡатыны булып иҫәпләнә икән, беренсе иренең уның менән әле ниндәйҙер яңы хөкөм сығарылмаған, икенсе кешенең ҡатыны булып, яңы ир менән танышыу әлбиттә дөрөҫ түгел. Шуға был ғаилә тулыһынса ҡараһын, ҡыҫҡаса ошо үҙенең мәсьәләһен, үҙенең хәлен барып белемле кеше менән һөйләшергә тейештәр. Кәңәшләшеп, бөтә яҡтан ҡарағандан һуң ғына нисек артабан йәшәргә, нисек хәрәкәт итергә, шуның турала белемле кеше һеҙгә кәңәш бирергә тейеш.